Choki hola along ke do PWD IBM puthot ave ki roi ka se mar thu proiji aphan rat ka chuningri. Niso terang pi pen Eldrin pator atum ke BJP agent lopusi APHL se songja po Mohan Singh tok bi pen akoi ke wan. Thepai lang solong Karbiang Long Autonomous Council Tourism Asai campaign ki joi kelang adim se mar dun si kirai kom dun akinang sot. Yashvir Sofa Store. Bangso store along nang litum longigji, mesen na sofa. An chot kalisi, an namjum hek penta longigji. Nang litum an ning ke hang a design, a teng pen kasi margin ning ke hang do setame, bangso Yashvir Sofa Store along pen longigji. Lapen an parta, hem along kahinotang sofa, puthot kasi mar mate repairing our size ita longigji. Kahumri nang jiadim lake Yashvir Sofa Store, Dokmoka Forest IB at Hengno. Klarda kachini jiaphan 8459492372 lapenke 86381 along Humri Lote Long Igji. Kardom Pinya Adap Abirta long penili sami mirina hansepi Pinya Birtang ton pen chethanam sinang. Nilip constituency long ke do choki hola PWD IBM ke damtang ningkan thong kep so se pen sarkar hin pen thangnat ke lang mate ave ki roi ka se mar prui ka vedera jok nona banki ki ru thu anlo lasi bangso IBM puthot ave ki roi ka se mar pon thu pruira ke pama thu ji aphan ra hin pen Karbiang Long Autonomous Council aphan ka choningri padokpon Karbiang Long Autonomous Council along ASDC kachari bomahut kikim kerangpon choki hola PWD IBM ke to pena jok ang tanben ke bangatum joy ke pen sanglong no bonta ke damtang penangan ning kampen Sarkar mate Karbiang Long Autonomous Council kachari atum thangnat ke lang ka vedera jok nona bangke kaheng nu thu janat si chingbe dom bom lo Bangso PWD IB ke mesena hoda bangke inglong ahawar pen ke bangara ratum ahem chileun idera hudki laso hemalong si boha setami dulong lo kedam tanga pora hud Chandrakanta terang Karbiang Long Autonomous Council EM ki khibo mahud ki laso hemalong vanpong bonta pinyar nia bangki bangso hema duta ka homria dam bang kavidera jok chaino ngaroy hanbia roy sonsi chiman bet nonamat labangso PWD IB ingrang suwa joini ke palang meja phanpura IB along Saipu Mohan Hanse ami thang akhya da pensi bang troxi atuma phan arni pen paklemsi ke pangthai ke pamat klempon bomlo lapen juki hola PWD IB along lea dang kaddo kabe chiri ingkoi du pusi therang kya thingno ningje pong habit duna dukok aposi pangthai be nai pulo ni tum phan hajira na ni lo ni tum hopta hin ba ju dulu ni tum da hajira lo tum da anang loksi am tha tangka pen sini tum kam klem bang ko an tum kam klem pini bang proxy du ani si kon hajira lo na tum klem harira poke nang lemian je thani na ni men te kan ni men mai tero la hai klem nang ko lang ting khan lang di nut arta ke do bang la pen itum han ka do ge satami nili bahum poti ka ching hon apoti nili bara ka tang hon poti la hai satami klem nang itum han lang khan la hilo labangso IB gikim ko manto ningkan lom hiking le IB gikim bang ke lage tenang raji ding lo ningkan kre inkoi ta so selo hono so tenangan ASCC do di oh ASCC ke do pen claim chok pen akam la lasi nilib ahabara long prabjin pen KAEC kachari atum labang su PWD IB hem ave kirui thuprui nangka selam vegja phan rat pen kachuningri padopon isi kasik sakdo koklo Delhi dag 1997 sinang transfer chukela sub division long ladak pen aprang ke PWD bangami oho prang ayem tumna daglok si bang lo lenge the tuman dak si bang lo sita la pinangana ningkan dolo repairing ka vi pena jok ge building anta henu lo non ge repairing ke dorkar lo nge non masterol da aprang ke bang thongkep do non ge ajaha tum ge retire lo ajaha tum ke thi do lo amasi non ge doge bang phowel lo ange campus anda ingram lo sigo kado ko beni tum ahut ben ke staff hoi tangka chirung pol si building anda habit anda ke pan lo disi dotik hut sarkar dotik hut pen bangso IB pima dak
jontorong pi huliram terang lapen kaprek ayam tum stame ladak si dobom lo monta non kongres lapen BJP sarkar tum ladak hangnata kilang asini tum mathalo lasi mohon hanse alangli mithang pen ni tum aphanang tingkhalo alangli ni tum mithang humpurti lo langsung blog long IB ini tum mithang pen yang si dak kidu kisang adim pangthai thili bitang le bang ka prek a khai dung ge nang pangthai bi pelo la so ka ma tha ben se alang li suri kep in koya poisa khorosi la hai thing pi pin tem ta alang li pilo la pen la kangram chai sitami alang li la hai papan lo la sili tum non ke do bom asiam tu diram rong hang sitami la hai bang ke li tum blok ni li blok so ai bi sitami nang thek long nai la pen la hai karbiang long kunana si kaching thura sayong si lem nai pute la hai ta lang ni tum kama tha ko nai ya Chuki hola pen Sonjit Crow la pen koila mati pen Samsung ti Carbing long live. Kedamtang aruni phai hinia ni All Party Hills Leaders Conference apar dikrong arong ahin pen mile crepli apar dikrong along methang sai hem kimi kangpua sai dengpon bangso sai hem kimi APHLC klem bangphu Mohan Singh Tokberi dengpen si ingpupon Karbi Anglong Autonomous Council klik nang kate bokbom apor hut racharia song atu methang song kate pahai ponji apan penang an rada dung pate bokpon si abe kachi wung asai ki klem pen danglok song sai hem kangpua sai ki dengpon tadolo Lason si kedamtang aruni phai hinia ni apar dikrong mile crepli along APHLC asahem kimi kangpua mai padopon APHLC asahem kimi kangpupon abang phulake non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council kelika hut Dhonsari constituency along pen APHLC asong kachepa hai ponji aphanpura kachepate dunji abang phu Mohan Singh Tokbi arideng pensi ingpupon lo Bangso hut APHLC apar dikrong aro amai phu Rakesh Terang APHLC Bokajan LA Kilangchari abangphu Bongpo Kathar Dhansari constituency APHLC committee chunbang Martin Rongphar Dihin chunbang Francis Inkipen Danglok ki ongdong aradatum chetongdun APHLC asaihem ingpudet pen api 6 schedule kapangtang ponang je puthak chirok tok amai sitami paman pon APHLC asong ke pahai ponji aphanpura aniwang lapen ajar apor husitami radatum pen nang cherap chetodun lo La sojok Dhansari constituency alo APHLC asahem ki ongdong adimalong ingpupon long lo Rata tum kachirap cheto ke dopena jok saihem kang puji aphan thangnak akitung avipin lo pusi APHLC MEC candidate Mohan Singh Tokbi pen kaningpe pon non la Dhonsari long ke nangli lo di candidate ke non du ke nili men Mohan Singh Tokbi lapengeta radatum ani nangching sampik lo nili candidate mesen lo pusiratum nang cholo lo la sini pan 24 hour ta ni tum pan nang chirat nang chito dun piklo la pengen nota meeting ta do lo kedo nai ke abeda ta song lo sayanta along tin ta ingpulo nota kampu nai dolan la si non la asa hempen nitum claim kita mane joy piklo nale pan ka chisik dolo non la MEC ke ye pan non du ka chisik chedang mangke mipik lo kasi non da awal sai nang pibong lo raratu ni pan along tinta nang ham bom lo meeting ta dopam bom lo kasi non ki dui dola Non MEC kiliga hu Dhansari constituency along song wepen ki thodunji pukachisik niso terang pipen Eldrin Pator atum ke BJP agent lo latum ke longri ke pajok atum kali latum ke khai ahotur lo pusi apoy arbak pon non that itu independent candidate atum do posibula iso terang pipen jenglok Eldrin Pator lain pun ke BJP agent lo la penge natum ke mane ilitum longri pajok ye tum kali lo phai hotru atum cheplang de lo atum ba ke longri bangke matha thelu tangkap Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong live
Socheng constituency ke parlo kaching thora hin kawe pin adim polote thepai langso ahawar alongta isi ahawarlo bangso thepai langso along non pu anta sarkar hin pen akera pu abangke thekdam long lepin asonsi dolang thepai langso inhia rong along isi kelang meme harlong thepai adim do hala bangso harlong thepai kelang me sena jok rada tum kelang chithor si thek ponlong lo bonta bangso harlong thepai along kopia sonsi kelang meme kedolo nang litum chini dam dedet tahai ahok larsing terang arong pen kachi koi not thepai langso harmon inhia rong along harlong thepai pu isi aharlong do bangso harlong thepai along ke charchung lok harlong ake lok ke do pen ajok isi anam ke sodak la pen kilang meme adim asonsi nang mandet lo bangso ajok rada tum kilang dam ji aphan ani wang amat armu plutle pin kilang chithor si thek ponlong Karbiang long autonomous council along Johnson Bay CEMP ki bomahut wothat langso pen thepai langso inhia rong kroi put pen rong kora hawar ke paleji aphan mang ponsi towar ki hut asai setami claim pondo bonta ASDC Karbiang long autonomous council along kacharia jakong avidet pen aphia bangki halabang towar asai ington kok pen non puanta ki claim pona bang kavidera jok rat ka cheleng pinangan akisum dolo Lasinon Karbiang long autonomous council kichari abitung atum pen labang sodi mapan RD piponra lana pami la pen tori masai kam pen ki joi kilang adim se marpon asonti radapan la pen adunga raya radatum ali beji Hamren ben Daniel Inti Karbiang long lai Europe along ni thoma pharman Prime Minister Narendra Modi kahumridam ni thoma pharman patumi ke paledam lake Germany rong sopi Berlin along Peneng aning kan kicheng sia phong India Prime Minister Narendra Modi det ka prek kahumridam Pini pen ni thoma pharman Europe along an alangli palidam lo Modi pen ka paledam cheng adim lake Germany rong sopi Berlin along Prime Minister Narendra Modi aphan Berlin arong supi airport along thedung kedeng padosi that kaching honalunjer inut aklim sopen Modi athengno parjuponlo tangte bangso lunjer langponik sinan जीवन सुमन चढ़ाकर आराधना करेंगे तेरी जन्म जन्म भर हम अर्चना सबका मेल ले लो वंदना करेंगे महिमा महान तू है गौरव निधान तू है तू प्राण है हमारे Europe along ni thoma pharman Prime Minister Narendra Modi and parta halabang so det ke japon ake hoya tumpen kaching kiching vai amo deng ponpo Modi ka homri ponja dim lake Germany France la pen Denmark along la long thoma det Modi ka homri pon along ghonta trokebra pho apor hot ponno ghonta trokebra pho porang bong soning koira pho puthak Modi pen kaching kiching vai jaime deng ponpo puthot kenang sada birta arjik tha Surihini rain ko rahini mate penenga ningkana pharman pini ki cheng sia phong Europe along Modi aking kam palidam iklo Prek jam that ke thom along ke japon ake hoya tumpen jasme technology economy mo pen chenglok ongdung ason thedung abidi sore kachepa choija phan sigjit chingki chingwai te kangpo Prime Minister Narendra Modi pini ka homri kapale pon chengadim lake Germany arong sopi Berlin parong sopi along Halabang so Berlin arong sopi along pini ke paman pon India Nordic conversation amai along Prime Minister Narendra Modi chetong don Lapu Russia laban Ukraine dad hiniang bong kacharwa porahut Europe along Prime Minister Narendra Modi ka humri palidam lo Germany along pen pening be Denmark along an palidam ikpo la sopena phi France dad along an alangli palipon thupo International Desk Report Karbiang Long Live KAL Adap Abirta ke lapuan se kangton paniglo